So hi guys, today I am showing to you a Parker Quick Ink Black. This cost around me 80 rupees, Indian 80 rupees. So I will show you what is inside the box. So first we have a Parker. वाओ, कितनी अच्छी लग रही है लिटिल सी। एक बताता हूँ मैं, ये देखो, ये 20 रुपीज़ वाली और ये कितना फ़र्क है। ये इतनी बड़ी, ये 80 रुपीज़ वाली, ऐसी चार आ जाएंगी, है ना गाइस। बट क्वालिटी मैटर करती है, क्वांटिटी नहीं। वाह क्या इंक है, मैंने फर्स्ट टाइम परचेज़ की है ये। वाह very nice story. So thank you guys, and please subscribe my channel and don't forget to like my video. Thank you, bye bye.